Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Чурапчы улууһун Хадаар нэһилиэгэр сэрии тыыннаах сирэйин көрбүт, тыйыс тыынын эт бэйэтинэн билбит, концлааҕыры амырыын олоҕуттан тыыннаах ордон кэлбит сэрии ветерана Ньукулай Филиппов олорор. Чурапчыга олохтоох эдьиийдэрим көмөлөрүнэн бу ытык кырдьаҕас сөбүлэҥин ылан, баҕа санаабытын батыһан, кини бэйэтэ олоҕун туһунан кэпсиирин истээри, биир үтүө күн Чурапчыга айан суолун туппуппут. Ол көрсүһүүттэн үөскээбит бу сэһэммитин бүгүн эһиэхэ тиэрдэбит. 95 сааһыгар диэри хараҕар уоттаах ытык кырдьаҕас биһигини ким сорудаҕынан кэллигит диэн туоһулаһа көрүстэ. Хап-сабар хаһыакка тахсыбыт ыстатыйаттан сэдиптээн көрсөн кэпсэтэр баҕа күөдьүйбүтүн этэбин. Хадаар сириттэн тардыылааҕым дуу, эдьиийдэрим ылыннарыылаахтык эппиттэрэ-тыыммыттара төрүөт буолан дуу, баҕа санаабыт туолан икки чаастаах кэпсэтиибит саҕаланар. Оҕонньор өссө биирдэ олоҕун оҥкулун бүтүннүү уларыппыт 42 сылга төннөр. Хүдэ өр айаннаан Москубаны уордаан, Москубаҕа параакка сылдьыах курдук буолан бараммыт, арааһа Өктөөп ырааһын иннинэ эбитэ дуу, Кыһыл Армия күнүн иннинэ эбитэ дуу. Дьэ ити иккини ытаан быһаарбатым. Параакка баран истэхпинэ таҥаспыт кирдээх буолан төннүөрэ кэбистилэр. Атын чаастар таҥастарын уларытарбыттар, олор барбыттар, параакка сылдьыбыттар. Оттон биһи буоллаҕына төттөрү кэллибит. Дьэ онно сүүстүү сүүстүү грамм водканы уонна тугу батон диэн биирдии тугу аһылыкпыт таһынан биэрдилэр. Дьэ ити гынан Смоленскай уобаласка тиийдибит. Смоленскай Смоленскай уобаласка тиийэбин чааспытыгар тиийэ иликпитинэ сүрдээх кэпсэтиинэн дьэ 7-9 сыл киһини разведка отделениетыгар ылабыт диэн дьэ туохтаатылар. Мин утуйан айа сөйлөөрү сатыы сатыы айаннаан иһэбин. Онно тимир суох сирэ. Сиригэр түөрт хас да күн сатыы айаннааммыт дьэ ыыран сылайан айас баран истэхпитинэ утуйаары сыттахпытына Филиппов диэн хаһытаабыттарыгар дьэ уһуктан кэл уһукта булаан кээттим. Бииргэ үөрэммит Спиридонов Иннокентий Герасимович диэн бу Хайахсыт уола Уус Алдаҥҥа ФЗУ-ну бүтэрэн баран уһанар туохха үлэлии сылдьан барбыт уонна миигин ол бу Филиппов хайаһыдьыт күрэхтэһиилэргэ кыттар этэ диэн дьэ диэн ол этэ биэрбит. Ону алдьархайын абааһы көрбүтүм. Утуйа да сытар буоламмын абааһы көртүм буту хайтаҕын үчэ билбэтим. Дьэ, дьэ илдьэ бардылар. Биһи миигин кытта үс уол барда, эмиэ үс-түөрт киһи аты иһиргэ бардылар. Дьэ, итинник нэдиэлэтэн ордук ол сыт туохха тиийэн разведка отделениетыгар разведкабыт отделениета грузин да сэлэрастаах киһи эбит. Акцияда атын, аны дьүһүнэ да атын, дьэ мындыр киһи. Сэрии кыргыз толоонугар саха уолчаана баара-суоҕа түөрт ый сылдьан сэриилэһэн хаалар. Харьков куораты төгүрүктээһин оргуйар уот будулҕаныгар, ынырыктаахай ытылҕаныгар билиэҥҥэ түбэһэр. Харьков куоракка биһи Ньиэмэстэри кытта үнтү букуһа хааллыбыт. Икки-үс күн. Биир кыбартаалга биһиги, нөҥүө кыбартаалга ньиэмэстэр. Ону дьэ ол түүн эрэ арахсабыт. Түүн эрэ дьэ бэйэҥ дьоннуҥ булаҕын, сороҕор булбаккын дьэ оннук атын дьоҥҥо холбоһоҕун. Оннук дьэ онно алдьархайдаах дьэ сэрии буолла дьэ. Онно ити Харьков куоракка сүрдээх элбэх киһи Саха өлбүт буолуохтаах. Биир ботуруону биир тугуй онноро биһэҕин. Билэгэ түбэһэриҥ дахына бэйэҕин ытынар гына. Ону көрө өйдөөх-санаата сылдьар киһи кыайа бэйэтэ тиийбэт эбит. Бэтэху мин бэйэбин бэйэм өлөрүнүөхпүнүй. Өстөөх өлөрдүн ээ, уйа хайда дьаабылаан өлөрөллөр. Охсуһуом, оччо түргэнэ өлөрүөхтэрэ диэн. Дьэ да, дьэ, билэгэ түбэһин диэн дьэ хайдах киһиэхэ ыарахан буолар эбит. Саха киһи киһитигэр дьэ Атаатын да буктарга буолуо ээ. Дьэ, мин алдьархайын түҥ да барыахпар диэри, өйүм санаам көтүөр диэри ол Харьков куорат таһыгар кыра лааҕыр баара мин ол онно хас хоммуппун онно өйдөөбөппүн дьэ икки нэдиэлэ буоллубут ини онтон Харьков куоракка дьэ иттилэри Холодная гора диэн Харьков куоракка оройуон баар. Бу тухары Ньукулай көҥүлгэ дьулуһар, күҥҥэ талаһар баҕата баһыйан хайдах эмит мүччү туттаран күрүүргэ сананар. Харьковка чыыннаах байыаннайы өлөрбүттэригэр үгүс сололоохтору онно барбыттарынан туһанан биир түүн үһүө буолан куоталлар. Дьэ, чэ бардыбыт. Бара-баран өр буолбатыбыт. Чэ, бэкэлээтэҕинэ дьэ икки дуу үс түбиэрэстэй бардыбыт быһыылаах. Киһи уоха тыл этэ. Бары оппохуруона барбыт кутаһанаал этэ. Бөһүөлэктэр бөһүөл бөһүөлэк кыра бөһүөлэк. Онно киһи хаалбатах курдук этэ да дьэ да ытта куста дьоннор кэннибититтэн кэлэн дьэ тута дыллылар. Эттэ киирэн бардылар дьэ эмиэ. Миигин онно тыгабын доргутаннар Хааным барбыта. Хаанынан хотуолаабытым. Тыҥабар манна тэбиэлээннэр үөдэ гынаннар. Дьэ, дьэ бу ордук бүөрбүн харыһыйабын, быарбын харыһыйабын. Күрдэн биэрэбин, хайыыбын дьэ сэрэйэбин. Оҕордук дьэ. Инньэ гынан дьэ ол улаханнык онно эмсэҕэлээбэтэх буолуохтан бачча аһаатпар кэллэм дии. Ол гынан дьэ хастыы күнүгэр олохторун Оо дьэ, массыынаҕа тиэйэннэр Дьакаарка куораппар эмиэ иккиһин иттилэр. Төһө даҕаны өй-мэй барыар диэри сынньылыннар Ньукулай кута-сүрэ тостубат. Соһуччу тоҕоостоох түгэн үөскээн, өссө биирдэ дьолуотун тургутар. Арай ол турдахпына гражданскай дьону үлэлиир этэ аттыбытыгар. Ол дьоннор үлэлэтэр киһи ыарыһах баҕайы куруҥнаах телеграйканан сылдьар сайын киһи хайа эйиин тоҕо иппэтилэр диэтэ. Ону мин дьэ кэпсээ биэрдим барытын. Ону көрбөтөх буолуохтаах, онон бутуохтаабыт буолла. Дьэ биһиги кытта барыс. Мин эйигин Илдьэ баран антах би саһыара сытаммын икки-үс хонукка аһаатаххына сэниэ ылыаҕын дьэ барыах диэн илдьэ барда. Бык аайы харайга ол үрдүгэ таһаарда. Дьэ манна сыт Олох көстүө уонна ньиэмэстэр тураллар бу туох иһигэр диэн. Ону кырдьык ньиэмэстэр бааллар эбит. Уулуссанан дьэ кэлэллэр бараллар. Дьэ мин ас ас аҕалаллар дуу суох дуу диэммин кэтэһэ көрдүм да суох. Кэлбэтэ. Ити түүн дьэ утуйа утуйан турдум. Эрдэ баҕайы уһугуннум. Кырдьаҕас көрүҥнээх эмээхин дьэ дьэ Айдаарбытынан кыратык айдаарар, улаханнык айдаарбат. Дьэ, кэннэ хайыһа көрөр, он ньиэмэстэр баҕар баар чугас бааллара буолуо диир буоллаа буолуо. Дьэ оннук дьэ аһыммыт харыһыйбыт дьэ си үөрэ көтөн аҕай кэллэ оо дьэ бу сүрүкэтии дьэ бу уҥуохтаах тири буоккун дьэ мин оҕом эмиэ баҕар бу эн курдук кэбилэнэ сылдьара буолуо диэн дьэ ытаан барда. Дьэ онтон уола бастакы мобилизацияҕа хабыллан баран ол төдөнү сылга диэри туох да сурук-бичик суох үһү. Оҥордук. Ону хайа эн онно-манна көрбүтүм буолаарай, оннук маннык тыллаах украинецтар Испанияны ааттыыр оҕордук. Ньукулай көҥүлгэ үс эрэ хонук сылдьаат эмиэ тутуллар. Сотору кини ханыылыы дьылҕалаахтарын кытта концлааҕырга түбэһэн, тимир суолга таас чоҕу байыаннай техникэни аһа-үөлү эт илиинэн тиэйиигэ, таһыыга сылдьар. Бүгүн тыыннаах ортоххуна көрө бачааҕа диэн көрө кэллим эһин ылахтаһан о дьэ бу дыһыдьыбы киһи дии саныыр. Онтон Харсыныгар тиийэн эмиэ оо дьэ манна кэлэн өлөр буоллаам диэн бу тула өттүгүн барыта көрөҕүн. Дьэ онтон эмиэ күн-дьыл ааһан иһэр курары син-мэлэк булүктэһэ кэлэн иһэбин ээ диэн дьэ туохтаатым. Так көрүөн сөп. Ону ол күрүүр буоллаххына Бу хаалбыт дьону барыларын ыта биһэллэр. Ол иһин ким да кими даҕаны көҥүллээбэт. Ону ол үрдүнэ күрээри гына дьоннор бааллар эбит. Ол ону ким эрэ тыллаан биэрэр буолла булу түүкэлэ илдьэ бараллар. Бүттэ. Оҕордук. Бастаан сүүһэтибит, онто кэлиги 70-га тиийэ аҕыйаабыппыт. Оҕордук. Бу сыллар усталарыгар нууччалыы чобуотук саҥара үөрэммит уолчаан үөрэхтээх, саастаах дьоҥҥо чугаһыыр, сыыйа-баайа кинилэр эргимтэлэригэр киирэр. Манна чугаһатараары гыналлар. Оҕордук. Ону мин табахсыта уохпун оччолорго. Табах тугун сигара сигарет ол бу бөппүрүөскэлэр тобохтору дьэ хараҕым ытыа оччолорго от быыһа да турар буолла барыта хомуйан аҕалар кинилэр түүн тардаллары сөп буолар табахтары булабын ким да тыыппат буолла миигин ол иннинэ сорохтор атаҕастаары ылаллар сорохтор туохтаары ылаллар ону ол ону боростуой өттө ону ол барыта учууталлар быһыылаахтар үксүлэрэ учууталлар даҕаны арааһына ити улахан үлэһиттэр игиннэр бааллар быһыылаах дьэ ол дьонтон мин кура сүрдээҕин сайдыбытым ону маны истэн ону маны билэн туох да дьаҕас утуйахтарын иннинэ дьэ ону маны кэпсэтэллэр адьаҕай дьэ сүрдээх киэҥ куоҥ билиилээх дьоннор дьэ Инчэҕэй эттээх эрэ барыта тулуйбат бу амырыын кэмиттэн босхоломмут 45 сыл ыам ыйын бэһис күнүн Николай Николаевич хаттаан төрөөбүт күнүнэн ааҕар. Аабытын хабиэра бара таххан дииллэр. Хайыгы үрэдэ халбы дьон тахыахпыт тута тахыбар буоллахпыт дии. Куттанабыт хантан тах таны тахсытахпыт та биэрдэ дуу диэн. Эмиэрикэлэр эмиэ быыһыгар итэҕэйбэппит. Оннук итэҕэйбэппит. Дьэ биир киһи биһигиттэн тахан дьэ ол дьоммутун үрдүгэр түһэн дьэ сыллаан уураан барда. Оннооҕор мин кими да сыллаабатах уураабатах киһи мин эмиэ барабыс дьэ дьэ үөрүү диэн хороннук буолар этэ буолар эбит. Оннооҕор мин баран сыллаан уураан ыллым. Дьэ дьэ Сахалыы мин сыллыыбын, атыттар сыллаабаттар. Саха буоламмын сыллыыбын. Дьэ оҕо босхолоон турабыт. 11 оҕону айар киэҥ кэнчээрини тэнитэр дьылҕатын ыйааҕынан бу үлүгэрдээх үтүргэнтэн тыыннаах ордубут ытык кырдьаҕас күн сиригэр аны маннык эрэ сэрии буолбатар диэн улахан бараха баҕалаах.